Angin kencang yang melanda wilayah Kabupaten Bolaang Mongondo membuat sejumlah atap rumah milik warga mengalami kerusakan cukup parah. Akibatnya warga harus mengungsi kepada tetangga di sekitar tempat tinggal mereka. Angin kencang di Jalan Trans Sulawesi, tepatnya di Desa Inubonto, Kabupaten Bolaang Mongondo, terlihat sangat kencang. Pengguna jalan terpaksa menghentikan kendaraan mereka menghindari kecelakaan. Beberapa rumah di Desa Ambang dan Desa Bolaang atapnya mengalami kerusakan cukup parah akibat diterjang angin. Selain atap rumah yang hilang di bawah angin, bangunan rumah juga ikut rusak, sehingga memaksa pemilik rumah mengungsi ke tempat yang dianggap aman dari terjangan angin. Serta angin kuat kita kan di sini ada batu di belakang tuh. Serta angin kuat dia angkat, dia dulu angkat lagi tuh. Kok kita lari, ya Allah, kita bilang ya Allah siapa coba gini. Ya kok kita lari langsung dari situ, bang Riki nangis kita dapat lihat kok angkat lagi tuh bang dia malendong. Warga berharap pemerintah daerah Kabupaten Bolaang Mongondo secepatnya memberikan bantuan terhadap pemukiman mereka yang rusak dan tidak mengungsi lagi. Yang berupa bendungan, melaporkan dari Kabupaten Bolaang Mongondo.